Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, ketemu lagi ya dengan saya Setia Wira. Kali ini saya akan mereview kulkas Polytron seri 18 terbaru 2022 ya teman-teman. Oke teman-teman, semoga teman-teman dalam kondisi sehat selalu ya. Terima kasih atas dukungannya teman-teman. Semoga diberikan kesehatan selalu ya teman-teman semua yang di sana. Oke, langsung saja teman-teman. Ini dia informasinya ya teman-teman. Kita langsung urutkan dari yang pertama, seri yang terbaru 2022. Yang pertama langsung saja teman-teman. Oke, yang pertama ini dia ya, seri yang pertama, ukuran 18, terbaru 22. Ada handle-nya ya teman-teman. Warna hitam, ini udah kaca juga dengan bunga warna hijau kuning itu teman-teman. Warna hitam, garansi juga masih sama 5 tahun ya teman-teman. Ini ada pegangannya ini keluaran sekarang nih. Yang seri ini handle-nya tuh lebih unik dibanding yang seri BLR. Ini dalamnya ya teman-teman masih sama sih sama yang seri dulunya, cuma perbedaannya nih kayaknya lebih tebal nih, mikanya lebih tebal sedikit. Ini seri 18 PLX ya teman-teman, dan harganya lebih mahal loh teman-teman, sekarang sekitaran 2.150.000 teman-teman. Ini baru datang ya teman-teman. Nah dia tipenya 18 PLX ya teman-teman. Ini yang mau cari itu dia tipenya dengan warna seperti ini. Tampilan dalamnya seperti ini ya, warna hitam, bunganya ini hijau biru lah ya. Lanjut lagi teman-teman, ini seri yang berikutnya ya, dari yang tertinggi dari Polytron, ukuran 18 atau seri 18, tipe 18 ya. Warna pink ya, bunganya mawar tuh ya. Dalamnya sama persis, nggak ada perbedaan dari yang sebelum-sebelumnya ya teman-teman. Sama tempat telur di atas ya. Freezernya sama, ada tempat es batu kecil-kecil. Dan untuk harganya ini sekitaran 2.050.000 teman-teman, lebih murah. Ini seri PRA 18 ORX. Oke, lanjut lagi teman-teman, ini seri berikutnya ya, keluaran terdahulunya dari sebelahnya ya, 18 MOB yang bunga anggrek ini teman-teman. Ini juga kategori ya terbaru lah ya di tahun 2022 ini. Dalamnya sama persis, nggak ada perbedaan. Di sini Polytron memang membedakan dari bunganya sama ketebalan pintunya teman-teman. Dan harganya pun masih sama, sekitaran 2.050.000 teman-teman. Oke, yang lagi cari seri 18 terbaru yang kaca, ini dia tampilannya teman-teman. Nah, kita lanjut lagi untuk seri 18 yang termurah di tahun 2022 dan keluaran baru juga. Ini dia tampilan teman-teman. Itu yang warna merah polos, merah semua itu ya. Itu seri PRB 189 dan ini PRB 187 PR ya. Perbedaannya dari yang seri kaca, kalau seri ini belum kaca ya pintunya teman-teman. Nah, perbedaannya sama seri yang kaca, pintu kaca itu kalau yang ini freezernya nggak ada tempat pembuatan esnya atau twistnya ya teman-teman. Jadi memang dari harga lebih murah, tapi tingginya sama, dalamnya juga sama, raknya sama ya teman-teman. Ini cocok yang lagi cari kulkas murah dan tinggi ya teman-teman, dari brand Polytron.
dan harganya pun sekitaran Rp1.900.000 teman-teman. Fiturnya juga longgar, cuma itu ya teman-teman. Itu dia kulkas seri 18 terbaru 2022 keluaran tahun ini yang banyak diminati ya juga, karena memang Polytron tuh dari desain lebih menarik ya. Dari listrik pun irit juga ya teman-teman. Semoga bermanfaat ya buat teman-teman yang lagi cari elektronik atau kulkas ya, kulkas Polytron terutama ya. Semoga bermanfaat. Saya Setiawira ya. Terima kasih atas dukungannya. Terima kasih atas dukungannya ya. Saya Setiawira, mohon pamit. Semoga teman-teman diberikan kesehatan selalu ya. Mohon bantuannya untuk subscribe video saya teman-teman. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.